bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, mga opisyal kan barangay CP sa Banwang Daraga, ipapaapod kan Sanggunang Bayan katakon kan reklamo na dai nare-receiving honorarium kan nagkaperang opisyal sa barangay. Lokal na gobyerno kan syudad nin Tabaco madistribuir nin baga sa irarom kan Rice Subsidy Program ni PBBM poon Septyembre sagud Disyembre ngunya na taon. 54 classroom sa Tabaco National High School dai pa nagagamit dahil bako pang kumpleto ang rekisitos na pigahagad kan BFP sigon kay Tabaco City Mayor Ray Bragais. Ordinansa na nagbabawal sa paggamit kan 4-piece cash cards bilang collateral sa pautang sa Piuduran Albay, inuyunan kan Sangguniang Panlalawigan. Sa lado National House Committee on Local Government, inaprobaran ang propuesto na 5 taon na termino para sa opisyal kan barangay asin Sangguniang Kabataan. DICT todo bantay kontra violent extremism. Telcos pinakusog ang pag-ulang sa peligrosong online content. Ombudsman matindogin committee na mabantay sa budget kan ahensya. COA aminadong kulang sa field auditors asin inapod na cause of concern. Sa ibang nasyon, US tinanggal na ang Syria sa listahan kan mga state sponsors of terrorism. Baretang sports jersey ni Michael Jordan pwedeng maipabakal nin $10 million. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ipapaapod kan Sanggunang Bayan kan Daragal, bayang opisyal kang CP. May koneksyon sa reklamo, manungod sa dain na resibi na honorarium kan nagkaperang opisyalis di barangay. Kinumpirma ni Consihal Attorney Ian Makasinag, Chairman kan Committee on Laws, Rules and Human Rights and Good Governance, na inendorso na sa iyang komite ang reklamo. Sigon sa opisyal, gigibuhon ang committee hearing sa Biyernes, Agosto 28, kung saan ipapaapod ang punong barangay kan mga nagreklamong kagawad at siniba pang imbwelto. Dagdag pa ni Makasinag na maot kan pagdangog na aramo ng dahilan kan pagkapindyente sa pagtawid ng honorarium kan mga opisyales sa barangay. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nakatalaan na magdistribuir nin bagas ang Tabaco City sa irarom kan Rice Subsidy Program ni PBBM sa laog nin 4 na bulan. Sa entrevista kan DCGB News kay Tabaco City Mayor Ray Bragais, sa iyang sinabi na hali sa gobyerno nasyonal ang ayuda kung sa ina sa 9,000. Ang makakaresibi poon Septyembre sagud Disyembre ngunya na taon. Tinawan doon ni Bragais na may guidelines na ginibo para sa mas klaradong pag-identify kan mga benepisyaryo. Initanganing dain na maging questionable ang distribusyon asin may babasehan na guidelines sa implementasyon kan programa. Ikaw ang mga sa probinsya. May criteria po kami, may guidelines po kami ginibo tabis na talagang day pa nakaresibig ayuda sa nasyonal. Ito po ang priority min ito tawanan. May sa probinsya bagali sa provincial government na alim sa nasyonal, kali kay Gobnuel na sunatawanan po kayo. Dahil naman po tatawanan. Dapat ang tawanan mingon yan, kay ni po na ayuda hali sa nasyonal, kay BBM, kay President BBM, na talaga po sila nakaresibig pa na ayuda hali po sa nasyonal. Ipapaapod kan sangun o kaya iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Day pa nagagamit ang 54 classroom sa Tabaco National High School dahil day pa kompleto ang rekisitos na pigahagad kan Bureau of Fire Protection. Sa entrevista kan DCGB News kay Tabaco City Mayor Ray Bragais, sa iyang sinabi na nakipagkoordinasyon sa iyang opisina sa mga concerned agencies, alagad sagod sa ngunyan day pa nin kasimbagan. Nagpaapod in meeting si Bragais sa multi-sectoral offices para mabisita ang structural design kang classroom samantang na-discover na day man yung problema, alagad may pangangaipo pa ang BFP. Pigahagad kang BFP na magkaigwan in wet standpipe system sarong pressurized na linya nin tubig na nakabitbit
o nakakabit sa laog kan halangkaw na building na importanteng gamit sa operasyon kan mga bombero in kaso igwanin kasulo. Napagkasundoan man sa meeting kan DPWH sa mata o sindaning requisitos kung ano ang mga kaipuhan kumpos sa surat na pigahagad kan BFP ang dapat makumpleto tanganing magamit ang classrooms. Kinumpirma ni Bragais na sangunyan dai panin kasimbaga ng mga opisina mantang dai niya ini masabutan. Hindi ako pigpapalaran pa kasurat, yun ang talagang kaipuhan. Kaya sabi ko, mapalo ako kasurat senda. Nademo ko itong problema na pagkasurunduan mo ito, nangako sinda na mga tao sa kuya, dahil ko po masabutan kung anong dahilan, tasagod po sa ngunyan, kaya po sinda nagpapadara kang itong kasimbagan, duman po sa pigahagad, may bulan, duman sa surat ko, nasaro sa na pagkasurunduan, may kan meeting na ito, na panduang beses. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinagtibay kan sangguni ang Panglalawigan Canalbay and Municipal Ordinance No. 26-112 Series of 2026 kan Piuduran na nagbabawal sa paggamit nin Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece cash cards bilang collateral sa pautang. Sa impormasyon kan Albay Provincial Information Office, katuyuhan kan ordinansa na protektahan ang mga benepisyaryo kan 4-piece laban sa pagsangla o paggamit kan sa indang cash cards bilang seguridad sa pautang asin para masiguro na magagamit ang 4-piece cash grants para sa salud, edukasyon asin mayor na pangangaipuhan kan mga pamilyang benepisyaryo. Sakop kaini ang mga aktibong 4-piece beneficiaries, mga kapamilya o third party na may kapot kan cash cards, siring man ang mga individual, business establishments asin lending institutions. Ipinagbabawal ang pagtangro nin pautang na nangangaipuhan in 4-piece cash cards bilang security, pati na ang pagresibi o pagsasangla kaini para sa pautang. Ang si isay man na magbalgar, may magkakanigong padusa. Para sa mga benepisyaryo, pwedeng gibuhon ang counseling o warning, mantang ang mga illegal na nagpapautang, pagmultahon, makulong, asin mapatawan in suspensyon o kanselasyon kan business permit. Naipaayos na po kan San Lorenzo Ruiz, Quasay Parish sa Barangay Masarawa, Ginubatan, Albay. Ando ang imahen kan kapwa na putulan na payo matapos hampason nindarakulang gapo kan sarong persona. Kasabay sa mga dan nanyaran ang imahen kan Our Lady of Lourdes asin ni Saint Bernadette na makukuha sa luwas kan simbahan. Sigon kay Reverendo Padre J.C. Omar Socrates Vita, may sarong lalaki na nalagay simbahan asin may darang tabak. Matapos ang banal na misa, nanotaran kan mga nagsirimba na nakatumbana asin putol ang payo kan duwang imahen. Sinabi ni punong barangay Vicente Baliat, naraman niyan ang insidente mantang ipinaabot naman kan simbahan kan Masarawag. Ang insidente kay Bishop Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi. Nagbisita man ang DCGB News simbahan mantang nakumpirma na pig-ayos na ang duwang imahen para maibalik ang mga ini sa dating hitsura asin lugar. Sangon niya nagapadagos ang pinag-imbestigaran na pangyari asin pinag-aaram ang pagkatawo kan nasa likod kan insidente. 9.24 milyon pesos na ang kantidad na nawara sa rehiyon Bicol na nabiktima kan online scams poon Enero sa Hulyo 2026. Sigon sa Regional Anti-Cybercrime Unit 5 o RACO 5. Sigon kay RACO 5 Police Community Relations Officer Police Captain Carl Michael Camba, online selling scams ang nangingenot sa mga nairhistrong insidente na sinundan kan illegal access o hacking, online lending, phishing, o voice scams, asin online booking scams. Nagpatanid man si Camba sa paggamit ng generative AI kan mga cybercriminal tanganing arugunan boses, pandok asin paagi kan pagtaramkan sa indang target gamit ang mga retrato, video asin voice clip na nakukuha online. Piging ganyar man niya ang publiko na gumamit nin makukusog asin magkakaibang password. Dai ipaghirasan OTP asin PIN. Asin siguruho na beripikado ang pagkakamidbid kan kahuron bago magpadaranin kwarta o sensitibong impormasyon. Oras Pilipinas. 16 minutos makalihisan na alas 7. Magbabalik ang mga bareta makalipas kan mga patalastas. At
Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit
Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB Barreta alas 7. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta ay naprobara na po kan House Committee on Local Government ang pagbilog nin propesto na nagmamaot na gibuho na 5 taon ang termino kan opisyal asin barangay asin sangko ang kabataan sa epektibong pagpapalawi kan termino kan presenteng opisyal. Iko-konsiderar kan komite na pinamamayuhan ni Aklan Representative Florencio Miraflores ang House Bill 1125, 10656, 10713, 10714 asin 10924. Sa ibahan, ang pagtalaan kan masunod na barangay asin sangko ng kabataan election sa ikadawang Lunes kan Nobyembre 2028. Sigon kay Miraflores na mas mahalabang termino para sa mga opisyal kan barangay asin SK magtataonin mas continuity asin stability sa laog nin gobyerno asin magtatao sa mga opisyal nin mas halabang panahon para ipautob ang kinakaipo na programa sa indang lugar. Sinabi ni Sorsogon Representative Marie Bernadette Escudero, author kan House Bill 10656 na pinagrekomendar sa 5 termino na mag-align sa termino kan mga opisyalis nin barangay sa 5 taon na komprehensibong development plan. Magtatao sa indanin supisyenteng panahon para maibalyo ang mga plano sa mga programa asin maipautob ang mga ini. Pinako ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na matindog ininin komite na iyuan solamenteng trabaho yung bantayan ang budget kan gobyerno. Araw kan Department of Public Works and Highways asin iba pang kung paano ini ipaggastos. Sampang ni Rimulya sa House Committee on Appropriations para i-depensa ang budget kan sa iyang opisina. Dapat matanos na magagamit in fondo ang nasyon asin sigurohon nagabos na proyekto bako substandard kaya mamok na ini ng komite para magbantay. Bibilogon ang komite maging sumbungan man kan manumaan kunigwanin pang-abuso sa paggamit nin pondo kan mga ahensya asin magin ang mga proyektong dispalingado. Sangon yan solamenteng ang pag-investigar nin pagsangat nin kaso sa mga government officials asin pribadong grupo ang trabaho kan Office of the Ombudsman. Siring man ipinaluwas ni Rimulya na kaypon bantayan ang budget kan gobyerno asin magin ang paggastos sa paagi kan proyekto sa taho kan isyu nin korupsyon sa laog kan flood control project sa DPWH. Pinakusog kan Department of Information and Communication and Technology o DICT ang mga lakdang kay ni kontra sa nihilistic violent extremism o NVE asin iba pang peligrosong online content. Susog ini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pakusugon ang proteksyon sa mga ake asin isulong ang mas ligtas na digital environment. Tayang sinabi na mantang nagdadakula ang nakabantad kan mga kaakian sa peligrosong online content kay bahan ang mga graphic na eksena nin violensya, pag-abuso asin ang material na posibleng pag-inganyar sa peligrosong ugali kay puhan man na striktong ilakdang para maiwasan ang paglakop sa mga patakot na ini sa digital space. Ilan digdig, pinakusog kan DICT ang koordinasyon kay ini sa National Telecommunications Commission, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, Philippine National Police, mga internal service provider, telecommunications company asin digital platform para mapakarhay ang pagmomonitor asin patakot na pinagbalyuhan in informasyon asin iba pang proteksyon na pinapautob. Sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda na partinikan sa indang paginguha para proteheran ang mga Pilipino, lalo na ang mga jóvenes, laban sa peligrosong content asin patakot arog kan NAV. Sinabi niyang bulaw sindang nag-ako na tulos na lakdang na pigigibok kan mga telco asin internet service provider na sigon sa iya sarong digital na bayanihan. Aminado ang Commission on Audit o COA na nagsapar ininin kakulangan sa mga field auditors baga ni napod kan sarong opisyal bilang cause of concern. Ipinahayag ni COA Assistant Commissioner Lorna Cabuchan sa pagdangog kan House Committee on Appropriations para sa propuesto na 2027 budget kan komisyon. Hinagad o hinapot ni Akbayan Representative Percy Sendaño
kun nasimbagan ang kakulangan sa manpower o COA pon kan taon 2025. Sagkod ngunyan na taon, ipinahayang sindan niya na kaipuhan matapos niyang unambitan ang report kan COA ka nakaaging taon na nagsasabing duwang auditor sana ang nakadestino sa First District Engineering Office kan DPWH sa Bulacan. Kay bahan ang mga sentro nin kontrobersiya manungod sa flood control project. Sigon kay kabutsan, hali sa 716 na plantilla positions kan COA, inot nang nabawasan in 332 na posisyon na naibalik kan Department of Budget and Management kan Hulyo. Alagad ang kahaputan kumpira pan kinagkaipo na panuan kan COA. Sinabi ni kabutsan na almost 400 na ang kakulangan kanaputon ni Sindanya kung may consider ining cause of concern. Nagoyo ng opisyal. Paliwanag ni kabutsan na nagdadakol ang mga ahensyang kaipuhan na mag-audit mantang kulang man ang numero kan field auditors kan COA. Apera digdi, sinabi niyang may mga dating auditor na naghali sa COA para sa mga trabahong mas halangkaw ng sweldo, mas flexible na working arrangement. May nagkapiraman na auditor na pag-isipan magretiro pag-abot ninda sa edad na 60. Bareta sa ibang nasyon, makalipas kan mga patalastas. 6:27 na sa DCGB, Bareta alas 7. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas, Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. DZGB Bareta alas 7. US state o kaya hinali na kan US ang Syria sa listahan kan mga state sponsors of terrorism matapos ang 47 taon. Sigon kay US Secretary of State Marco Rubio na lakdang bilang pagmidbid sa gobyerno kan Syria na nagdistansya sa anuman na lakdang ng terorismo. Kay bahan man sa tinanggal sa listahan kan US
Global Terrorist Organization ang Hayat Tahrir al-Sham o HTS. Ang HTS ang dating midbid bilang Al-Nusra Front. Iyo ang affiliate kan Al-Qaeda sa Syria sagkod siya Raha na may koneksyon sa jihadist network kan 2016. Minidbid man kan Trump administration ang lakdang kan bagong presidente kan Syria na si Ahmed al-Sharaa na labanan ang terorismo. Nagtutubod si US Treasury Secretary Scott Bessent na nasabing lakdang magakatabang para mapauswag ang ekonomiya kan Syria. Sports News, mga tugang, digdi po sa DCGB, Bareta, alas 7, ngunyan aldaw. Posibleng may pabakal sa kantidad na $10 million ang jersey na isinusulog ni NBA star Michael Jordan. Ang puting mesh jersey na may iconic na number 23, yon isinusulog ni Jordan sa Game 3 kan sa iyang legendary 1998 NBA Finals. Iniman ang pagtatapos sigon sa iya kan sa iyang panahon kan gibuhon nanin dokumentaryo ang The Last Dance. Ang nasabing jersey ang naging game-winning jersey kang 1998 Finals na naipabakal. Pinagkukonsiderar na ini na rare na klase nin memorabilia. Mapon ang Driven to Greatness online auction pon September 15 sagkod no September 29. Pag-asa sa kamugtakan kang panahon, kasabay po mga tugang si Jaime Bordales, sali sa Pag-asa. Po, marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Ngayon na aldaw na Merkules, petsa 26 kang bulan na Agosto. Nangunyan para nakita nga pigmo-monitor na low pressure area o bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. So bagyo kaswapo na nasa luwas ka na sa tuyang par si bagyong Atsani nag-dissipate na ini kasin sa ngunyan klarado na ang laog kan sa tuyang area of responsibility. Kaya alauman niya to sa bilog na maghapon na magayon na panahon para na lang duman sa mga biliglaang pag-uran kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol darakang mga localized thunderstorms o sa mga isolated thunderstorms. Moderato sagud sa makusog na paros hali sa timog sulnupan an mamamatayan niya to sa bilog na Kabikulan asin an mga kadagatan na sakop kang rehiyon magiging moderato sagud sa kung minsan maalon lalong naligdi sa western portion ka na Bicol region. Ang estimated wave height niya nasa 1.5 sundong 3.4 meters kaya mag-ingat po so nagagaramit kisaradit na bangka. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 25 degrees Celsius. Pinakahalang tao posibleng umabot yan sundong 34 degrees Celsius. So yan gaan sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa, D.O.S. Telegaspi, Jaime Bordales po sa liwat marahay na aga. Mga tugang yan pan DCGB, Bareta, alas 7, ngunyan aldaw. Sinurat po ni News Director Marty La Cruz. Katuwang po si Jenny Balyeran, Nicole Ann Glorianes, and Charame Leron. Siring man kay banyato si Jasmine Baloloy sa pagbabareta ngunyan aldaw. Ini po si Henry M. Ang hapot, masunod. Ang DCGB Bareta